bang? Durian lah. Sa durian ano? Nah, duriannya nah. Belum dibelah. Oh. Berapa kecil kan? Nah. Kuat abang makan durian? Kuat. Kata galak. Besar duriannya. Belah. Sorot durian itu bang? Abi, Durian sorot. Abi ini berapa harganya? Ini sorot. Kamu tangking anak. Ah, Dah, enggak mau. tahan kakak, Bi. Apa? Nanti menit. Duh. 5 jam Ya. Nah, Habisilah dulu itu. Taruh ideal dulu. Yang terang ini. wow. Ideal sorot. Di dalam ini terang. Buanglah. Besar nih ya, nah. Ini apa lah? Itu durian oi. Sorot bagus, lurus. Nah, Ini mentah. Ya tidak lah, masak kalau tak mentah lah dari tadi lawannya habis. kulitnya itu tuh. Kerainya. Nabi, Nah, okey. Kelapa, durian. anduk lapuk. Iya. Oh, Di depan. mau kamu ke Palembang Island. Indonesia harganya durian. Mantap. Ih. Ini Cuci tangan. Lah. Cuci tangan yang gimana? Buka itu. Makan dulu. Habis enggak. Abi ini yang di rumah kita ya, Bi. sedikit. Gatel, Wi. Mantap lah. Aja bang, masih banyak bang. Nah, ada biji. Sudah, Wi. Apa? Nah, Bang 3 menit. berat. Ya tidak, berat. Nah, Ida puter, Be. Jangan dulu. Kalau suruh makan tak kalah. Rekap lah ya. Nah, Ida. Emak yang makan ini. Jangan main. Minimal makanlah. Dah galak kakak makannya. Dar jengkel. Yang menurut kau? Buanglah. Kau sini kau siapa? Jalan. Sama kamu Mana aku. rasanya bang? Masih sanggup tak?
Gatel. Bi, pegang bi gatel bi. Ganyan enak tapi Udah, mati lah. mabuk durian. Dah.